IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balay giyan na isayang kat, outreach program iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dito ay kanti school supplies, vitamins, kaya nakaramahan na iti Ubbing, di na imas amiki, babayan ti PNP San Nicolas Advocacy Group. Handa kami man iti sa baling outreach program para iti makatalupulo ket may sa Police Community Relations Month tayo. Inimbitaran tayo digitay naganak, digitay Ubbing ito'y Barangay 3 San Ildefonso ket inikan tayo iso digiti pamalagip regarding positive parenting ken detay anti-bullying reminders tayo, tapos iti cyberbullying reminders tayo. Ket maragsakan kami taore agtudtudo adada nga imay dimaray kadeti activity tayo. Kastamet nga gyaman na kadagiti agtultuloy nga suporta diti members ti advocacy group tayo nga day tatangal daw. Mainaig iti daytoy ket napalaos ti panagyaman ti mga surusuro dagiti Ubbing. Makuna kadeti nga activity po ket very thankful na kasi kadeti PNP Advocacy Group deti nga outreach program data may sa kami ti kadagiti napili da nga daycare center nga umay pagi-sharean kadagiti blessings from the PNP Advocacy Group po. Kabayatan na itataapi si Arman Celebration kahit may panamnama nga adun tumanen iti kastoy nga outreach program para iti IFM News. Ay Dolores Martinez tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.